Halleluiah. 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 I muak ziahziah Topan minthanna ngah ta hen. Amah a lunggulh a dangtak mi khempeuh tungah tua Topa hoihna in hong tuam ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa pahtawi in khut beng khat vei awng ziahziah. Halleluiah. Praise the Lord. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam i vekpi in a tu kik ni leh. Khai leh lungdam hi. Tuni-in ah Pasian hoihna hong musak in ah tuni-in ah amah a thu le kammalte tungtawnin ah thalat thei ding hun pha hong pia Topan minthanna ngah ta hen. Hih lai-ah Pa Suan Mungte innkuante zong mawng kikhop lungdam. Ko hih lai-ah zong Suan Mungte pawlpi va kei Suan Mung om ei maw. In no zong nong pai sim un ah tha hong pia in ah hih mun ah tha kote tawh Pasian i phatkhop theih ding cih Topa min tawh kizawn hang in ah, hih lai-ah Pa Khual maw, Pa Kam Khual, khat veng dinsak teutau kik dih aw, na na etsak go. Nunga Tulsa sum leitawi ah ka pai lai vua, Pa Thang tawh, ya, Zotuang pa tawh ko thum ka zinpih uh hi ei. Kal khat phial ka na tamna uh hi in ah, nek le dawn ahi zong hotel a bang inn sungah hong omsak in ah, nuamtak in ah sin hong do Pa Kam Khualte hi cih tua lungdam ei. Khat vei khutbetna pia ziahziah ni leh. Halleluiah. Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Lamet lohpi in ah Topan tuni hong kimusak ahih man lungdam hang. Ai le na ngei a ten na hopih inla, na maitaina in suaktasak ei na kici dih vua leh. Halleluiah. Khat vei na ho lai inla, na maigumna pen Jesu na sutna hi na kici lai vua leh. Halleluiah. Halleluiah. Jesu pen nui sesa ci om lo ei maw. Na maigum le zong Jesu na sutna hi maw kai ve. Halleluiah. Topa in ah thakin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Khai leh Pasian kammal Lai Siangtho simkhawm ni in ah, i vekpi in ah simkhawm dih ni leh, a thulu simkhawm dih ni leh, khat, nih, thum. Mite sim theih Khazih lai, mate, mite sim theih Khazih lai. A nuai-ah Korin nihna lian 3 a neu 2na simkhawm dih ni leh, khat, nih, thum. Note pen mi khempeuh in sima a theih uh kote lungtang tunga kigelh kote laikhak na hi uh hi. Laitui tawh kigelh hi loin a nungta Pasian Kha tawh a kigelh kote nasepna gah Khazih laikhak na hi uh hi cih teltakin a kilang zo hi. Suangpek tunga kigelh hi loin lungtang satak tunga kigelh laikhak na hi uh hi. A zomah sim lai ni in ah, simkhawm ni, khat, nih, thum. Kote in Khazih hangin Pasian mai-a ka khamuanna uh tua bang ahi hi. Ko le ko hi ka kisak nadingun ko sungah kicinna ka neih man uh hi loin, kote kicinna in Pasian kiang pan ahi hi. Amah in thuciam thak tawh kisai nasem dingin kote a hong kicingsak hi, hong bawl zo hi. Hih in thukham laimal hang hi loin kha hang ahi hi. Bang hang hiam cihleh thukham laimal in sihna piangsak a, kha in nuntakna a piangsak hi. I simkhiat Topa kammal tuni-in ah eite adingin a thakin ah Topan thupha nuntakpihna kammal hong suaksak ta hen. A ban a den ciang a ban bel simkhawm ni in ah. Kha leh tuni-in ah thu um mite pen Pasian in ah Khazih laikhak hi uh teh ci ahi ve. Halleluiah. Laikhak cih tak ciangin ah sim dinga a kikhak hi in ah, lai mite i sim theih ding, mite i hong muh theih ding note pen laikhak hi uh teh ci. Laikhak tampi tak om ahi ve maw. Lawm kingai a kikhak zong om ding a tuamtuam. Ahih kei leh kumpi vai, zum vai a kikhak zong om ding. Tulaitak bang hileh lai hileh online Facebook khawngah en lehang lai, pawlkhat a tuamtuam thuhoih thuhoih lo ahi zong om ngeingai inah tua pen kisim ci ni. Tampian le bel pawlkhat ten lawmte cih dan le khinto mengmeng simkhol lo cih dan mate. Ahi hanginah Jesu Khazih i laikhak na hi uh ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tuninah thu um mite pen Jesu laikhak hi ci inah hih lai-ah kimu thei hi. Tua ahih maninah hih lai-ah bang hangah laikhak tawh na na genteh hiam cih leh, Korinthte pen amau a piangthak hi inah, Korinth masa a lian 6 a neu 9 pan 11 i etsukte bang mu hiam cih leh, Paul uh pen tua Korinth khua a pai masak lai-a amaute pen zu dawn, migitna lo, numei pasal mawhna bawl, a tuamtuam tampi tak, zuau gen, pawlkhat ten zuau khem cicin, zuau khem pen na hi deuh lo maw? Zuau gen hi zaw in, mi khem hi kici bek ahi ve. In zuau khem hi lo inah, zuau gen, mi khem cih dan hi in, i pau zong khat vei cianginah a dik lo pawlkhat om maw? Tua dana mi khem ahih kei leh zuau gena a om, tua cianga mi gensia cih pen Korinth masa lian 6 a neu 9 pan 10na sungah en lehang na na om inah, tua bang mite pen vantung gam tung lo hi ci inah na na gen ahi ve. Numei tawh mawhna a tuamtuam, zu nekna, thangtatna, tua khempeuh. Ahi zonginah a nuai a neu 11na bang na ci hiam cih leh, no pen hih ei val, hih sungah pen tawmkhat dik khin lo deuh ci ninah, tua sanah a neu 11na na na en leu cin. A mu zian le, hih version dang tua ciang ZSV te sungah na na man zaw deuh inah, tua lai bang ci hiam cih leh, note pawlkhat pen nidanginah na tua ci ngei uh hi ci ahi ve. Halleluiah. Nidanga tua Paul i a pai ma lungdamna thu a zak ma tua bangin note na hi ngei uh hi. A yang hih sungah pen note pawlkhat na tua ci uh hi a cih cianga, tun zong lungdamna thu a zak khita ahi lai dan tawh kibang ahi ve. A kitel thei dia ka gen nop dan. Ahi hang tua lai-ah lungdamna thu za khin, piangthak khin ahih manin, note pen nidangin na tua ci ngei uh a, ahi zongin a neu 11na bang ci, tu-inah ahih leh note pen Kha Siangtho tawh hong kisiangsaksa, mawh maisa mite, note pen midik a kitangsaksa Kha Siangtho i hong siansuahsa na hi uh hi ci ahi ve. Topan telsiamsak ta hen. Tua ahih cianga tua banga gamtatna luite pen bang ci hiam cih leh, dena cih mah banga, note pawlkhat nidangin na tua ci ngei uh hi. Tua Jesu thu a san ma-inah tua ci ngei. Ahi hang a neu 11na, tu-in ahih leh note pen tua banginah Pasian kammalin hong siansuah khin, note hong siangsak khin, tua cianginah dik kisakna ngah khin ta. Tua pen Kha Siangtho inah note tua banginah hong tuam khin ta hi, note hong siansuah khin ta hi, ci-inah na na gen ahi. Tua ahih mana tuate tungah hih Paul inah a na laikhak pen bang hiam cih leh, tua a lian laikhak a nihna a neu 3na sungah, a neu 2na 10 khawng pana kipan suksuk hi inah, 3na sungah bang na ci. Tua lai-ah Paul in deihtaka Pasian thu a na gensa, gupkhiatna thu a na gensa, piangthak khinsa mite pen bang na ci uh hiam cih leh, tua lai-a thuhilh man lo ci pak mai ni, Judaism i cihte, tuate na pai inah tuate in a na gen tak ciangah, aw, hih Paul ute na thuzak uh pen, note thuzak ahih leh pen, hih pen amau lai khat a nei hiam, recommendation a nei hiam ci ahi. Jerusalem paninah lai hong pua a recommendation nei a, amau apostle ahihna lai a nei uh hiam? Tua khit tak ciang no kiang paninah no amau pen tua hi mah hi cihna lai na puasak uh hiam cih tua buaina khat na na om ahi. Tua buaina om tak cianga recommendation i cih pen sang khawng i kah ding cianga mi muanhuai khat, siapi khat ahi zong, kua ahi zong, tua tenah, aw, hih nu hih pa pen na na sansak in, amah pen mi hoih hi, mi dik hi, mi kician hi, ci-a a hoihna a proof nadinga a kigenpihna hi ve. Paul inah bang na ci hiam cih leh, Paul te pen Pasian thu tua a gen pen Judaism a kici tuate a lut tak cianga no pen hih hehpihna hanga gupna ngah cih pen tua hi khin lo deuh hi. Hehpihna, grace plus law cia sepna, tua tawh ahi kei le pen gupna hi thei lo hi cih tua thuhilhna a na lut tak cianga Paul in ah bang ci hiam cih leh, hih a lian 3 a neu 1na panin a en leng, 1na bang ci, kote tua lai kisamsam nawn ka hi uh hiam? Note kiang pan zong lai kisam ka hi uh hiam? Tua lai pen Jerusalem panin ah hong pua in ah no kong lah uh zong kul nawn ahi hiam? A neu 2na dena i simna sungah a na cih mah bangah, note pen mi khempeuh in sima a thei uh, kote lungtang tunga kigelh kote laikhak na hi uh hi. A lungsim pana Pasian hopihna, Pasian piak gupkhiatna tawh tua lungtang pana a hilhkhiat uh, a tua mite in ah a na san uh, a piangthak mite hi ta. Tua khit tak ciangin ah a neu 3na ah, laitui tawh kigelh hi loin a nungta Pasian Kha tawh a kigelh kote nasepna gah Khazih laikhak na hi uh hi, cih teltakin a kilang zo hi. Suangpek tunga kigelh hi loin lungtang satak tunga kigelh laikhak na hi uh hi, ci. Halleluiah. Tua ahih man amau i nuntak zia pen, amau in ah no mahmah pen tua laikhak hi uh teh ci ahi ve. Jesu hong gupkhiat mite hehpihna hangin note pen a suakta khin, a piangthak khin. Tua mite na hih manun note mahmah pen tua a lai kul nawn lo a, no limlim pen a laikhak hi ta hi uh teh ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man tua laikhak pen mite sim thei a om ding a thupi ahi ve. Topa in hong telsiamsak ta hen. Amau mahmah tua laikhak hi ta. Tua khit tak ciangin ah a neu 5na ah kote, a neu 4na ah kote in Khazih hangin Pasian mai-ah ka khamuanna uh tua bang ahi hi. A neu 5na ah bang na ci hiam cih leh, ko le ko hih ka kisak nadingun ko sungah kicinna ka neih man uh hi loin, kote kicinna in Pasian kiang pan ahi hi. Amaute kicinna pen amau bang dang suang lo. Mite in ah bang cihcihte suang lo. A neih uh Jesu, a neih uh Kha Siangtho hangin ah hangtakin ah a na genna tua lai-ah, a mite kiangah lai na na khakin ah a na gen na na hi. A neu 6na ah, amah in thuciam thak tawh kisai nasem dingin kote a kicingin hong bawl zo hi. Hih in thukham laimal hang hi loin Kha hang ahi hi. Bang hang hiam cih leh thukham laimal in sihna piangsak a, Kha in nuntakna a piangsak hi. Halleluiah. Hih lai-ah a nuaite den ciang a kisap leh lah simsuk ni in ah, a nuai-ah bang na na gensuk hiam cih leh, tua bang na na gensuksuk in ah, amah in ah thukham le hehpihna compare mate, tehkakin na na gensuksuk ahi ve. Tu-in ah a neu 6na bang na ci hiam cih leh, note in ah mate, thukham i piak tua lai ahih leh tua in ah mite sisak a, sihna tun a, ahi zongin ah Kha Siangtho i piak lai ahih leh tua in ah nuntakna pia hi, ci-in ah na na gen hi. A nuai-ah bang na na gensuk hiam cih leh, a neu 18 ciang om in, tua sungah a nuai panin bang na ci? Tua ahih manin Israel mite tungah Pasian in ah thukham na na pia a, Mosi tungah na na pia a, tua pen koi ah kimu hiam cih leh, Paikhiatna 19, 20, 21na sung tengah kimu in ah, tua Mosi tungah tua thukham suangpek a piak tak ciangin ah, Mosi pen mual tungah kahto in ah, Sinai mual ah kahto. Tua bangin ah Pasian a kilah ciangin tua mual tung panin ah deihtakin ah meikhu lengtosak in ah, tua sungah Pasian kilangin, a tomin a ci leng suangpek pek nih pia in, tua suangpek tungah thukhamte na na gelh in ah, tua Mosi tungah pia in, Mosi in ah a mite kiangah tonpih suk in ah paipih in, a mite kiangah a pai tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, a mite in ah tua Mosi mai pen tang lua ahih manin ah en ngam lo uh hi ci ahi ve. Hih ah a Lai Siangtho sungah a zomah na na ensuk le uh cin, tang lua ahih ciang mite in en ngam lo in ah, tua a tang pen mual semsem veve hi ci ahi ve. Tua Mosi tunga a kipia tua a maitang tang pen tang mahmah, ahi hang tua a tang mahmah pen mite in en ngam lo, tua pen mual semsem. Ahi hangin ah tua Mosi in ah tua a mual semsem pen a sel nadingin ah, amah in ah mite et ngam lohna le a mual semsem a sel nadingin ah amah in maidal khat tawh dal hi ci ahi ve. Maidal khat tawh dal. Bang hang hiam cih leh mual semsem tua a mi a bei ding, mite a muh ding deih lo. Ahi hangin ah tua maidal khat tawh neih in ah tua pen Pasian kiang a pai ciangin ah tua a maidal Mosi in ah hong a, ahi zongin ah mite kiangah ahih ciangin ah mite kiangah tua a maidal pen a mai kidal in ah mite in ah tua a maitang pen en ngam lo, en zo lo, tang lua in ah tua tawh dal hi ci. Tua ahih manin ah hih tawh na na genteh suk in ah bang na ci hiam cih leh, hih lai panin ah no, tua ahih manin Mosi tungah a kipia tua tawmvei a kimang ding, zazi bek a kimang ding, tua thukham tua a kipiak ciangin a maitang in ah tua bangin ah mite in en ngam lo ahih leh, tawntung a kimang ding Kha Siangtho tawh a kipia tua hehpihna hanga hong tung pen, tua pen tang zaw lai, manpha zaw lai, vanglian zaw lai hi lo hiam ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man tua vanglian zaw lai in ah ci. Tua ahih manin ah tua bangin ah tua a vanglian hih Mosi in ah a sel kik a, a mial ding, a mual semsem, mite in a muh ding deih lo a, tua banga a hihte bang hi lo in ah, Paul in ah, ko pen a tawntunga kimang ding, a tang mahmah tua sanga a vanglian zaw pek tawntunga a kimang tua thu a gente ka hih man hangtakin ah ka om uh hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man hangtaka om. Amah in ah tua Jesu hong tatkhiatna, note in ah tua bang dan mite na hi uh hi. No pen tatsa mite na hi uh hi. Tua ahih man tua banga hangtakin ah kote in kong gen ngam uh pen, hih tawmvei a kimang ding bek, thukham tawh a kizui, tua tawmvei kimanna bekte hi lo in ah tawntung a kimang, nuntak tawntung in ah a pia, Kha Siangtho hanga a kipia, tua vangliatna thu a gen ka hi uh ci ahi ve. Halleluiah. Thukham a cih pen tampi i zaksa om in ah tam gen kei ning. Ahi zong tua Mosi suangpek tungah thukham suangpek nihte mite in a sim uh ciangin tuate pen kikhelna piang lo. Sem ken, sem in, tua ci in, tua ci ken cih bek. Ahi hang tua in ah mite khel lo. Ahi hangin hehpihna hangin Kha Siangtho tawh a kipiak tak ciangin ah tua Kha Siangtho i piak in ah a sung lamah kipia ahih manin tua in mite kikhelsak ahi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih man den a i gen Korin masa a lian 6 a neu 9 panin ah 10na sungah amaute pen nidangah tua banga gamtang ei, siatnate gamtang ei. Ahi zong 11na note nidangin na tua ci ngei uh a, ahi zong tua Kha Siangtho in note hong siansuah khin zo, note hong diksak khin zo, na sung uah hong teng khin zo ta ahih manin note tua bang na hi nawn kei uh ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua thukham i cih pen den a i cih mah bangin thukham pen a tunglam pana et bek sim bek ahih man tua in ah mite kikhelsak lo ahi ve. Ahi hang a sung pana Paul i gen ahi Kha Siangtho tawh kipia tua lai mal mah in ah tua in ah pen a sungah Kha Siangtho a kipia ahih manin tua in mi nuntakna kikhelsak ahi ve. Thukham pen bang tawh kibang hiam cih leh, hih lai-a hiah thermostat i neihte mate, i inn sunga maw, hih aircon heater-te thermostat nei ve. Tua in ah bangzah, aw tun a lum bangzah, tun bang hi leh hiah 74 lak ahi. Ahi hang amah in ah a hihna bek lak in ah amah in ah lumsak thei lo, vutsak thei lo ahi ve. Topa'n telsiamsak ta hen. Amah in lumsak thei lo, votsak thei lo. Ahi hang a nungah a lumsak khat, a votsak khat, setpi khat na na om ahi ve. Tua thukham in zong amah in bangmah sem thei lo. Nang mawh ci ei, nang tua ci o, tua ci o, ci bek a kawk ahi ve. Ahi hangin ah amah in bangmah sem thei lo. Ahi zongin Jesu Khazih hangah hong kipia, Kha Siangtho tungtawnah hong kipia, tua lai a cihna ahih leh hehpihna hangah hong tungin pen, aw, amah in ah nuntakna kikhelsakin tawntung nuntakna a kimang dingah hong pia tua Kha Siangtho ahi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih man ute naute, hih lai-ah tua thukham tawh hong kipia, ahih kei leh Tua Mosi tungah ang kipia pen tawmvei bek a kimang hi napi in, ahi zongin ah tua in nuntak tawntungna hong pia lo a, tua in mawhna bek hong kawk a, tua mawhna a thei, aw nang mawh ci ei, nang tua ci ei, ci ei, a ci a tua a thei bek pen tua zah a vanglian a, Mosi in a mai dalzah dong dingin tang ahih leh, tua sangah tawntung a kimang ding a hong pai tua Kha Siangtho tawh kipia pen bangzah takin ah tang zaw kan hiam, bangzah takin vanglian zaw kan hiam, bangzah takin ah tua pen thupi zaw kan hiam ci-in ah gen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man a neu 17na bang na gen hiam cih leh, a neu 17na, tu-in Topa in Kha ahi hi. Topa Kha omna munah suahtakna om hi. Halleluiah. Pasian pen Kha hi. Pasian omna, Kha Siangtho omna munah suahtakna om hi. Tua lai-ah mawhmaisakna om hi. Tua lai-ah itna om hi. Tua lai-ah dikna om hi. Aw, tua lai-ah suahtakna om hi ci-in ah na na gen in. A nuai-ah eite khempeuh in maitang kikhuh nawn loin, limlang a ki-et bangin Topa vangliatna i mu hi. Topa Kha in vangliatna ama lim le mel sun dingin hong khel a, minthanna khat panin minthanna sangzaw ah hong omsak hi. Halleluiah. Minthanna khat panin ah a sangzaw ah amah tawh kisun dingin ah Topa in ah hong bawl toto hi ci-in ah na na gen hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih mite i et tak ciangin amau zong lungkhamna, hamsatna na na thuak uh mate, kim le pam ah mawhsakna i zong tampi tak na na thuak uh. Kote bangci dan hiam? No lai nei lo na uh hiam? Paul uh kiangah a cih tak ciangin, nomau mahmah pen ka lai uh hi. Halleluiah. Tuni-in ah thupna sungah Jesu sun a, ama nuntakna bangin ah nungta a, aw, tuni-in ah amah tawh a kisun mite in ah hihte Khristiante hi hong cih theih pen, tua pen tuni-in ah eite in ah a gah i cih, dena i sim mah bangin ah a gah nuntakna tawh i nuntakna ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hamsatna i cih pen mihing i hih nak leh kituak ahi ve. Tuate sungah khawl lo a, Pasian um a, Pasian muang a, Pasian um cinten a, lungkia lo a, thanem lo a, heh lo a, thangpai lo a i hihna peuh ah i kalsuan ding pen tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai-ah dena i cih mah bangin tua a kipia, suangpek hangin ah a kipia tua laite in ah sihna piangsak a, ahi zongin Kha Siangtho tawh a kipia tua lai in ah nuntakna piangsak hi. Mihing in ah thu um khin i hih ciangin zong thanem hun, lamet bei hun om ahi ve. Tua pen mihing ngeina ahi ve. Mi khempeuh in a kituak ahi ve. Tua bek tham lo a Pasian mizat mahmahte in zong tuak ahi ve. Elijah zong bang ci, Kumpi Masa lian 19na sungah amah in Karmel mual ah gualzawhna a lak khit takteh bang ci, amah pen lungkia in ah si nuam in ah om ahi ve. Tua khit takteh Pasian vantungmite in ah na na hopih in ah moh le tui na na pia in, tua khitteh paisak in, ni 40 lam pai in ah paisak in ah tha hat kik ahi. Tuni in ah Pasian thu um i cih mi khempeuh in ah khat veivei ciangin ah lungkiat hun, thanem hun om thei. Ahi zong tuate sungah khawl lo a, lungduai takah Pasian nungzuih cinten ding pen a thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei theihna sungah i zaksak ahi zongin ah, Tulsa Oral Roberts bang hileh zong, amah zong a na Pasian nasem a, a kipat cil a, a na lungkia ngei ahi ve. Bangci hiam cih leh Pasian sapna za khin. Khatvei bang healing lam amah pen gupkhiatna thu gen a, heal tawh ciangin ah healing tawh Pasian in cina damsakna tawh a zat hi. Amah in ah mi a damsak a kipat cil a khatvei Atlanta pastor sem kum tawm lai, kum 20 khit deuh khawng dan hi inah. A sep kawma khatvei a upate khat pen company ah, company nei khat om inah. Tua le amah upapa khat tawh bang hiam aw khat hi a om. Vitsa phone lut, hong delh in hong ci ci. Ka delh uh leh tua lai paninah amah inah, a tua mipa pen a khe ah si na luang zihziah inah a khut tawh a khe teng len cip inah tua kawi lianga a na om hi inah. Kei zong bang cih ding cin awnsukin deihtaka a khut a khe lawnsak inah thu ka ngetsak leh hong dam ci. Tua a cin a dam ama tungtawnah a dam cilna hin. Tua hong dam inah tua le a khedap suah inah aman pen tua setpi khat dom inah sawn in tua inah a khe ngawi dan na na hi inah. Tua cianga tua a khedap a suah leh tua paninah si tawmna bangin bangmah ci lo na na dam siset ci. Tua pan hong thoto in, damdama hong thoto in a khe lawngin, Oral Roberts, bang hihna hong ci hi ci. Tua khit tak cianginah aman, ken bangmah hih tuan lo ka ci ci. Tua le ka khe a dama hong ci. Pasian in damsak hi ka kici uh. Tua ciangin tua a toma ci leng a kithuahpih a lawmpa tawh a nasepna a na khatah ka pai kik uh. Ka lawmpan tua upapa inah, Oral Roberts aw, hih danin hih denin hong ci ci. Tua banginah a damsak cilna tua bang. Ahi zong tua zawh kha 7 cianga aman pen amah i ministry Tulsa sem suaksuak. Nitak sima crusade bawl. Tua a bawlna paninah bang hi hiam cih leh mite nah lamdang sa, mi ci, a cina kidam ziahziah, guh kingah ziahziah, mi kikap ziahziah. A cianga Kansas paninah pastor hon khat a en ding hong paisuk ci. Hong paisukin tua hong lihla hin tua khit takteh na ministry pen Kansas ah tuahto in hong ci ci. Ko mau hong sik ding hong auditorium a kikhopna mun pen mi 4000 a kita tua auditorium tua lai-ah hih ding hi hang hong ci ci. Pastor hon khat hong paisuk. Kiho kiho in a sawt ciang kimangin tua lai-ah paito. 47 kum dan hin. Tua lai a paito tak cianga tua lai pana kipan pah a toma gen leng. Kipan inah tua mi 4000 a kikhawm pen dam tua tatna mi hong tam semsem, tam semsem dim kei. Dim siset tua cianga a kim khawng tungta kal thum crusade a bawl hinah. A kim khawng kal khat le cih khawng a tun cianga tua pastor-te khat inah nitak kikhop kipat leh i sum pen nitak sima i kikhop pen hih i kikhopna auditorium ka om man pen sik zo kei inah tuai nuai hi den. Tua sim loh a i zatna dang gentehna set van a tuamtuam amau nek ding le bang lo teng khawng zong om lai. Tua teng tawh hi inah tua auditorium pen sap bekbek zong cing lo ci, cing dek lo ci, tampi bak hin. A cianga ka lungkhat hong nuam lo, kuaman lah ken tavuan la ning a ci lah om lo. Tua teng tawh van gekpi khat suakta. A sawt cianga tua le keiman tunitak piakkhiatna keiman hong dong ning inah ka ci ci. A cianga i kisap pen tua bang teng hi inah pia kim tek ni ei cia hanthawn. A hanthot cianga kibehlap khol lo hi ding ahi ve. Tua le laidal khata kikhop kipat tung khawng hi, a kikhawm sermon pai nai lo. A pulpit nung pana ama kianga laidal khata hizah ngah hang ei na kici na kipia laidal kipia ta. A kipiak cianga aman zong ken pen kei pen na pen leiba cih zong om lo. Na pen cing lo cih bang tua bang neknuk zong om lo ding ci a ut pawl ka hi ci. Tua cianga ka heh khat hong suak hen kei la kum 29 bek pha pan khangno lai ka lungtom vat in hih bang peuhmah pen hih nawn lo ding, Tulsa ciah vingveng ding ka ci inah ka kithawi ci. Tua le a upa a sanggampa khat om inah tua pa inah Oral bang ci ka ci le ciah ding ka ci ci. Tua le a upa inah khawl phot in, na khawl phot in, na pai nai ken hong ci hi inah. Tua le ka upa pen a pai hi inah ka lawmnu hong tonpih ci. Evelyn hong tonpih hi inah. Tua inah bang ci Oral hong ci hi inah. A ciah ding, bawl nawn lo ding ka ka ci ci. Tua teng tawh tua bang om thei lo, na ngak lai ci-in ka sanggampa kiang na len o a ci hi na ci. Amah zong tua banga a sanggampa in len. A cianga a lawmnu pen pai vingveng inah mipi kiangah ka lawmpa pen thei ing. Amah pen tua banga leibat zong ut lo, na ahi nemnuma hih zong ut lo. Tua ahih maninah bangbang hileh ngaihsun ding hiang mipite aw. Kei hih bang hong hih un ci-inah, man zong meihsia cinah tua ba gen bangteh hall teng a kithawn gen ka mai zum dan ci. Mipi kiangah tua ba gen pen mipi lakah zaw a ding ngei lo hi ci. Ka mai a zum ci. Tua banga hong din tak ciang aman mipite lukhu khat hong kawm hinah, tua sungah a sumbawm ip hong sawk hinah, tua sung pan a sum, aman zong sum nei khol lo ven cin, tua a kek khat a hoih lo khat a tua om hong dokkhia in tua khia hi ci. Tua paninah amah zong kap inah tucip hi ci. Mipite lampang paninah, Miss Roberts awng, na lukhu hong khak to in a ci ci. Tua khak to ciangah kikhak kikhak inah kipia inah a toma ci leng, tua pana tua sum a sim ciangah a kisap teng khempeuh kicing mang hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Kei tua laitakin ka upna pen pek lian hi ci maman. Pasian na sem nawn lo ding, ciah vingveng ding ka ci ci. Khangno lai cianga kei zong ka lungkia, upna zong nei lo. Topa, nang hih sumte zong kisik ding kong sak hi ven. Hong kisik lo na teh sem nawn lo ding ci-inah ka ciah sawm vingveng ci. Tua banginah ahi to takteh tua le a toma ci leng a lungsim pen damdama hong suakta kik inah a tawpna pana, Oral aw, thu gen kik in, kei le kei ka kici ci. Tuate Topa na thangguan kik in, mite in lah tua sum kici ngei a cih ciangah, preach, preach, thu gen in, gen mengmeng in a kici kei hinah awng ziahziah kei ci. Tua banginah a kigen ziahziah hinah, tua khit takteh kei zong ding tawh ka gen kik in, a dang nidang tawh kibang lo inah Topa na hong sem in ka ci ci. I gen nopna, tua inah kei lungkia in, tua inah kei ka heh maninah khawl in ahi leng, hih banginah mi tampi takte damna, leitung gampupah zin kawikawi, na tampi tak semin hiah sangpi kilamin tua bang piang lo dinga, ahi zonginah tua lungduai tak le ahih kei leh ka zi inah tua banginah na hong septo tak cianginah, tua banginah tua inah ka khawl loh maninah hih bangteng Pasian nasepna a kimu thei hi ci-inah teci pang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, i nisim nuntakna sungah thanem hun, lungkiat hun mihing i hih maninah om thei hi. Na ngaihsut danin na hong pian loh hun zong om thei hi. Ahi zonginah Topa mah muang cintena, Pasian mah i belh cinten ding pen thupi. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, amah zong tua banginah hi inah, tua i cih mah bangin Pasian mitsuan in tua khit takteh 69 kum inah a masa pen graduation buaih piakna om in, tua lai-a buaih pia om khat pen a mat, summa cum laude a kici, mat sang penpen tawh a ngah khat pen, a nu le pa pen angtang takah a tu ka mu ci. Tuate pen dena Kansas a tua pastor phuaihte lakah khat hi a tapa hinah, tua a tapa pen tua crusade lai inah amah pen naupang naungek a, a nu inah a na tawitawi hin, tua buaih lak masak inah mivom pastor pa khat hi tapa pen tua lai-ah tua hong na piak, buaih hong lak tak ciangin a nute lah a pate lah angtang lua, ken zong tawmkhat tua bang tua hun lai-a tuate hi ei cinah ka meihsa cin ka gen hin ci. Pasian hoihna pen tua banginah Topa inah lungkia lo mate. Tuninah en piang thei kei vak i cih laitakin zong Pasian inah lampi om loh laitakinah a hih theihna pen tua lai a kimu thei. Halleluiah. Tua ahih man tua hun lai inah na na khawl hen la hileh Pasian inah mate, a piangthak tampi tak ahi zong, Pasian nasepna tampi tak ahi zong kimu kha lo dinga, ahi zonginah tua bangin a zi thumanna Pasian thu, Pasian aw ngai kika a na omna tungtawninah Pasian inah nakpi takinah na hong semto inah tua tungtawnah Pasian nasepna tampi kimu hi cinah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih man ute naute, i nuntakna sungah aw hih mite zong tua bangmah ko hih banginah mate, lai nei lo na hiam hong kici, tuate bangci mi hiam kici a cih laitakin hih Korin mite inah Paul in ah, note pen kote lai na hi uh a, note pen Khazih i lai na hi uh a, note na hi uh hi. Tua ahih man tua Khazih i lai note pen mite sim theih dingin ah a om na hi uh hi. Halleluiah. Mite note nuntakna hong sim tak ciangin, mite in ah Pasian mu ding a, mite in ah Pasian hong itnate tel ding a, mite in ah Pasian upna in hong nei ding a, note gamtatna na kampauna tungtawn pan mite in ah Jesu a muhna hi ding hi ci-in ah sim theih ding lai note pen Pasian lai na hi uh hi. Khazih i hong khak laite na hi uh hi ci-in ah a gen bangin ah tuni-in ah i nuntakna sungah khatvei lungngai kik in, aw tuni-in ah i hamsatna bang hiam? I cihmawhna bang hiam? Aw tuni-in ah amah bel cinten leng, Pasian bel cinten leng, i Pasian in ah tuni-in ah eite pen hamsatna panin ah gualzawhna hong pia thei i Pasian hi a, aw tuni-in ah thukham in ah mawhna ciang bek hong thei a, ahi zong hehpihna hangin Kha Siangtho in ah nuntak tawntungna hong pia. Tua Kha Siangtho pen kei sungah hong om ahih manin tuni-in ah tua Kha Siangtho, ka sunga om Kha Siangtho in ah kei hong thatsak hi ci-in ah Topa tungah thailak dingin ah kipulak nuam hi hang. Hih Korin masa lian 1 a neu 21 le 22 sim ni le khat nih thum. Tu-in Khazih sungah kote le note hong kipsak a, sathau hong nilhpa in Pasian ahi hi. Amah in eite tungah ciamtehna hong khen zo a, kipsakna in i lungsim sungah kha hong pia zo hi. Sathau hong nilh khin zo ta hi. Halleluiah. Nang le kei Pasian in ah sathau hong nilh khin zo ta hi. I sungah Kha Siangtho hong pia khin zo ta. Tua ahih man tua Kha Siangtho a nei eite in ah tuni-in ah i masuan ah tua Pasian mitsuan in ah lungkia loin, thanem loin, aw hamsatna i tun, i tuah khak ciangin zong tua Pasian tuni-in ah i belh cinten ding. I sunga om Kha Siangtho tuni-in ah ama sathau nilhnate om khin ta ahih manin tua in tuni-in ah i masuan ah hong gualzawhpih ding tua Topa hi ci-in ah Topa min tawh kipulak nuam hi hang. Worship team te in ah mun hong la in ah Pasian min phatna, amau hong makaih nop bangbang makaih hen la, tawpna lamah kalsuan ding hi hang. Ute naute, tua ahih manin tuni-in ah lungngai in ah Pasian hoihna, Pasian hong hehpihna, a Kha Siangtho i hong ompihna, i kalsuanna tuni-in ah nisimin ah i nuntakna sungah gupna a ngah nai lo i om leh zong, tua bangmah in ah tuni-in ah khatvei lungngai kik in ah, aw, suangpek tungah a kipia lai ahih leh tua lai malte in ah kei pen ka mawhna bek hong kawk a, ahi zongin Kha Siangtho tungtawn ah hong kipia in kei pen nuntak tawntungna hong pia hi ci-in ah tua Jesu tuni-in ah i san ding nakpi takin ah tha kipia nuam hi hang. Hih a neu 10na nuaisiah i et tak ciang bang mu hiam cih leh, tua lai-ah tua Kha Siangtho i piakna in pen tua a om masiah, Jesu Gumpa le Honpa i san masiah, tua dalna maituamna in ah, hih Judah mite in ahi zong, hih Korin mite in ahi zong, Jesu a om lote in ah, synagogue-te ah, amau biakpiaknate ah, tua a thukham laibute uh simsim uh a, a simsim hangin tua dalna in ah a mai liahsak ahih man tel thei lo hi ci a, Lai Siangtho sungah. Tua tel thei lo ahih manin Jesu lamah i kihei ciangin tua dalna hong kikhonkhiatsak hi ci. Tua ahih man tuni-in ah Jesu i san nai kei leh tua Jesu lamah kihei a, tua tuni-in i tel theih nai loh thute pen Topa'n hong honsak ding ahi. Halleluiah. Tua Topa'n hong honsak a, tua khit tak ciang tua Kha Siangtho i piak tawntung a kimang thute ahi zongin, Kha i nasepna thute ahi zongin tel theih nadingin tua Kha Siangtho in ah hong telsak thei ding ahih manin, dena i gensa mah bangin tua dalna, a maikhuhna a kihon masiah tel thei lo a, tua a kihon tak ciangin tel thei pan hi. Tua ahih manin Jesu lam i ngat leh Jesu lam i ngatna tungtawnin tua dalna, mai kikhuhna, Pasian thu i tel theih lohna, gupkhiatna thu i tel theih lohna, tua teng khempeuh pen Topa in ah honsak ding ahih manin, tuni-in ah tua Topa kiangah khatvei ki-apna, i nuntakna sungah pianthakna i ngahna kilawm ki-ap in, aw, tuni-in ah ka kha mit hong vaksak in ci-in ah i ki-ap nop le ki-ap in, ka masuan ah Topa nangman tuni-in ah, aw, hong hilh in, ka kalsuan zia ding, ka ka gamtat zia ding hong hilh in, ci-in ah tua maidal Topa Kha Siangtho in hong honsak leh bek kimu thei ahih manin, tua Topa mai-ah khatvei kisungkhawm in a ki-apna neikhawm ding hi hang.